Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to kelas biasa 257 Building Maintenance 1. So untuk minggu ni kita akan explore maintenance based on a building element. We're going to focus on wall, floor, column and beam. So without further ado, let's just start lah. Okay. So objective for this particular week punya lecture, kita akan go through and explore types and construction techniques, beberapa jenis material on building structure, focusing on wall, floor, column and beam. And then we will look and try to understand the maintenance work involved melibatkan all of this building element, okay, dan kita akan discuss a bit lah what's going on and how apa yang maintenance yang sepatutnya dan macam mana kita tengok and kita assess keadaan itu. And ultimately within this week saya akan show to everybody what kind of guideline that you boleh refer, you boleh rujuk untuk melihat kepada what is the acceptable standard practices in terms of building maintenance dan juga in order to generate maintenance program ataupun reliable maintenance program. Okay. Alright. So walls and partition. Okay. So walls adalah the separation between inside and outside of building. So it is basically the layer ataupun the component ataupun element yang memisahkan bahagian luar dan dalam bangunan. Unlikely, partition pula merujuk kepada the internal wall yang memisahkan antara ruangan yang ada dalam satu-satu bangunan. So that is the differences lah. So wall actually fokus kepada the external part, and then partition pula adalah untuk separation secara internal. And kebiasaannya walls adalah mungkin normally adalah load bearing, sama ada dia minor ataupun dia memang fokus untuk load bearing lah. Okay, sebab walls ni ada dua. Ada current design yang basically wall itu akan bantu transfer load ke kita punya building structure, but ada juga types of building yang dia tiada column dan beam. Maknanya bangunan itu memang rely 100% on the wall as a load bearing wall lah. Okay, so macamnya wall itu sendiri akan transfer all the load ke tanah. Right. So itu pun ada juga. Jadi perbezaannya pula untuk partition, di mana partition ataupun the internal wall tidak transfer any load to the structure ataupun to the ground itself. Okay. So there are few types of non-load bearing partition wall. Usually kita boleh nampak lah, kalau awak pernah pergi tengok beberapa dewan, kebiasaannya kalau macam tu di dewan kahwin, okay, dewan-dewan orang kahwin, kalau you pernah pergi tengok dan sebagainya, kita boleh nampak penggunaan hall yang besar dipecah-pecahkan menggunakan flexible ataupun foldable partition wall. Okay, itu contohnya. And then kebiasaannya bangunan ini dilindungi. Okay, kenapa kita pakai wall? Wall ini membantu untuk melindungi building occupant daripada the extreme external weather yang ada di luar lah. Okay. And whereas for partitioning pula, mainly focus dia adalah untuk bantu create privacy lah di antara building occupant lah. Okay. So itu the basics of behind wall. So wall partition type ada banyak. So basically apa yang awak sedang lihat ni adalah beberapa jenis wall partition type yang ada diguna pakai lah di dalam industri ataupun di dalam construction project. So kita ada brick partition, hollow block, clay block, concrete, glass, wooden, straw board partition, plaster, slab, metal dan asbestos. So setiap daripadanya berbeza dari segi material, penggunaan type, purpose, aesthetic value yang dibawa, dan juga seiring dengan all of these differences, cara dia wear and tear, defects occur, dan juga maintenance exercise mungkin berbeza antara satu sama lain. Okay, akan ada perbezaan satu sama lain. So ini contoh-contoh yang ada.
contoh-contoh gambar yang saya boleh share lah. Okay, so basically yang awak sedang lihat ni adalah contoh brick wall, terracotta wall dan hollow block wall. So kalau kita nampak ada perbezaan lah. Kalau kita tengok sini sekejap, saya baca pointer. So ini adalah brick wall, ini adalah terracotta hollow block, terracotta, and juga hollow block. Okay, so kita boleh nampak there's an obvious differences between each one of it, and then macam mana application yang ada lah, dan what sorts of aesthetic value that it brings together with the wall itself. Okay, untuk slide ini pula kita boleh nampak perbezaan untuk contoh yang kita tunjuk adalah concrete wall. Okay, kita ada dua contoh concrete wall lah, satu dalam bentuk yang macam ni, and then satu lagi di dalam bentuk slab IPS komponen. Okay, ini perbezaan yang paling ketara lah yang saya nak tunjuk pada you all. Kalau awak tengok kat sini, ini adalah macam blok konkrit yang biasa, okay, bata konkrit, whereas yang ini pula you boleh nampak bahawa the shape adalah in one piece yang sebegitu. Okay, so basically ini adalah one type of concrete IPS component lah. Dia punya assemblement more or less similar macam kalau you boleh bayangkan pemasangan Lego, di mana dia ada interlocking pelbagai sistem lah, okay, interlocking dan sebagainya. Ini contoh yang ada lah. And then kita ada glass wall. Okay, ini quite straightforward. Dari segi jenis membezakan antara ruangan. Okay, some glass wall ni mungkin juga digunakan sebagai dia boleh digunakan both as an external dan juga as a internal partition. Okay, alright. And then ini kita ada sentuh timber. Timber partition yang ni obviously lebih banyak kepada estetik, okay, dan susunan-susunannya yang different lah. Okay. Okay, yang sekarang ni pula awak sedang melihat contoh untuk strawboard wall, partition wall. Okay, kalau kita nampak ni, kita nampak serat kayu dalam dia. Okay, dan kita ada plasterboard partition wall. Okay, so ini adalah perbezaan dari segi material lah. Kalau kita tengok plasterboard ni, dia adalah surface board yang macam tu, partition yang awak quite common lah digunakan di dalam construction project. Kita boleh nampak that dia based on construction steel ataupun construction frame saja, dan plasterboard tu diletakkan di atas, basically is being sealed onto the steel structure untuk create this panel lah. Okay, so ini contoh yang ada lah. Okay, so commonly bila kita bercakap pasal all this wall partition, okay, over time kita takkan boleh lari bahawa apabila kita gunakan material bangunan ni, dia will come to a wear and tear punya condition, that it will result into deterioration over time, okay, dilapidation over time. So bila dalam case contact wall and partition ni, kebiasaan kita boleh nampak dari segi estetik, propertiesnya nampak yang dah kurang menarik, dah tak berapa cantik, ataupun to a certain case very extreme, that it can reveal cracks happening on the surface ataupun paint flakes contohnya. So over time, as a building surveyor, okay, as a people that involved in building maintenance, you need to understand that you have to think strategically what kind of remedial works that you should do against this kind of deterioration. Okay, so dalam konteks wall partition, obviously salah satu dari caranya adalah untuk you replace that building element ataupun that orang kata komponen yang diguna pakai lah. But ini mainly limited to types and functionality of that particular wall. Ada certain wall that you can easily replace it, ada yang setengah wall tu tidak practical untuk di replace. Jadi you need to basically come to a solution lah, propose and come to a solution bahawa what such remedial action that should be taken whenever that you face a building maintenance issue. Okay, so second one, kita ada repair. Obviously dalam gambar yang macam ni, ini yang saya cuba sampaikan, plasterboard ataupun gypsum board ni, dia lebih straightforward in terms of cara kita nak repair. We can easily dismantle one piece component. Okay, contohnya di sini kita boleh dismantle one piece component and we can easily repair it with another material lah, ataupun similar material, because of the modularity and the dynamic design, the flexibility of the design, yang menyebabkan dia boleh dibuat dalam begitu rupa lah. Okay,
And then kita ada servicing. Basically servicing is lebih kepada maintenance secara berkala. So what kind of program ataupun service yang kita boleh buat, mungkin dari segi cleaning, kita nak make sure that the dinding stays orang kata damage free, dan juga ultimately ia akan mengurangkan risiko terjadinya from the wall to be to looks terlalu deteriorate, ataupun and then ultimately kita boleh prevent daripada further damages happening to the wall itself. Okay, so then kita go kepada floor. Basically floor referring to surface area yang enclosing di permukaan yang paling bawah lah. Obviously lantai kan, mesti di bawah lah. Okay, so kebiasaannya this floor, it can come in such in the manner of it's a permanent cover ataupun finishes yang meliputi over the concrete floor slab contohnya. So this particular flooring can be an element by itself ataupun an element tu bermaksud that it comes with one piece, contohnya concrete floor slab, okay, dan you tak perlu buat apa-apa penambahbaikan ataupun finishes kat atasnya. But ada juga di mana that you have to add on all of this different finishes, okay, macam contohnya parquet floor, you dah ada floor slab, concrete floor slab, dan kemudiannya awak letakkan parquet, ataupun mungkin macam contoh di masjid-masjid dia prefer dia letakkan carpet, okay, as a floor material, okay. And then there are also setengah rumah yang sukakan masonry punya type flooring, so mereka akan mengambil macam contohnya lantai yang dibuat daripada marmar, itu some of other material dan juga functionality yang ada dalam flooring lah. Okay, but basically it refers to the process of laying down flooring material. So itu dia contohnya yang ada. And then kita boleh nampak there are tons atau there are various type of floor. Okay, kita boleh nampak there's a timber, laminate, vinyl, bamboo, tile. Tile pun kita ada tile, porcelain, ceramic, ada yang menggunakan natural stone macam contoh marmar, dan juga broken stone. So it will depends on keperluan dan selera tuan rumah lah. Okay, baik. Obviously bila kita bercakap pula berkenaan dengan column, okay, tadi kita dah talk about floor, now kita go into column. Column is basically a vertical current structure element that mostly carries compression load lah. Obviously kita akan transfer all the load daripada dinding, daripada floor slab dan sebagainya untuk turun dari column itu sendiri. So kita tahu that it carries load to the floor foundation, to the ceiling, daripada bangunan terus ke lantai, terus ke ground, terus ke soft bedrock yang ada di dalam permukaan bumi lah. So column juga ada beberapa jenis, concrete block, brick, steel, wood. Okay, so obviously dalam gambar-gambar yang kita tengok ni, ini adalah differences ataupun beberapa jenis column yang ada yang normally digunakan dalam construction industry lah. So macam contoh rectangle column kita boleh nampak dalam bentuk konkrit ataupun bentuk timber, macam contoh dalam rumah Melayu lama, okay, penggunaan rectangular column di rumah Melayu lah, walaupun dan ini dibuat daripada kayu. So ada pelbagai jenis material dan juga pelbagai jenis type and design yang kita boleh guna pakai lah dalam construction industry ataupun dalam construction project. So it would depend on the designer, keperluan designer dan juga keperluan client as a whole. Okay, and then kita ada beam. So beam is basically horizontal structure element. Obviously kita nampak tiang ataupun tiang yang besar yang duduk secara melintang lah, okay. Dan kebiasaannya ianya menyanggah vertical loading ataupun loading yang datang daripada atas untuk ditransfer kepada column yang ada di dalam you punya structure lah. And then the beam takes load and distribute to both side of the beam, transferring to column, board and post, and then ultimately akan terus transfer ke tanah. Dan kita boleh nampak there's a different types of beam, ada timber, steel, reinforced concrete dan juga composite beam. And apa yang penting di sini adalah all of this building element will follow the same principle where you could consider whether when it comes to deterioration dan dilapidation,
you kena consider sama ada you nak replace, repair, and in between that you kena ada always this exercise of servicing exercise ataupun maintenance exercise, di mana every now and then you akan do inspection, akan menilai dilapidation punya condition, the current condition of each building element untuk determine whether it is still safe to use ataupun memerlukan benda itu di replace dan ataupun repair. So depending kepada that such a condition lah. Alright. Okay. So by understanding all of these different building element, the functionality, the type, then and so on and so forth, all other valuable information about all of this building element, then it comes to the part where how you want to execute maintenance exercise on this particular building element. What sorts of parameter that you want to consider? What kind of guideline that you can refer to? So ini contoh. Antara contoh yang paling common ataupun paling mudah lah, you can easily access it, you can easily google it. Okay, ini adalah garis panduan penyegaraan jadual berjadual bangunan kerajaan. Basically kesemua bangunan kerajaan yang ada di Malaysia ini, dia sepatutnya diselenggara oleh a unit dan sebagainya, dan all of this unit akan menggunakan this particular panduan penyelenggaraan untuk membantu to help them operate secara secara optimum. So apa yang ada dalam maintenance guideline ni? So kita boleh nampak ini snapshot daripada beberapa content yang saya dapat daripada the guideline itself. You boleh nampak bahawa this particular guideline has actually narrow down, specifically addressing setiap building element yang ada di dalam satu-satu bangunan. Kita boleh nampak ada roofingnya, ada rainwaternya, ceiling walls, floor, internal partition, as what we are currently discussing. So jadinya di dalam ini telah memberikan guideline kepada respective building owners ataupun building maintenance operator, vendor, what should be done, okay, then how can you conjure up your maintenance program secara umumnya. Okay. So contohnya kalau kita tengok lagi further down dalam dia punya guideline ni, awak akan nampak bahawa dia telah specifykan, basically the guideline helps to let you determine, basically provide you a recommendation what setiap building element yang terlibat, apa kerja-kerja inspection ataupun maintenance activity yang sepatutnya dilakukan. So macam contoh kalau kita tengok kat sini, untuk bahagian wall, dia suggest inspection untuk cracks dan deflection dibuat, dan suggestion itu selepas kita melihat conditionnya, you should consider, okay, sama ada you perlu replace, repair ataupun replace mengikut keperluan. Dan kalau awak tengok di sini pula, okay, dia dah pecahkan, okay, frekuensi yang sepatutnya all this respective maintenance unit dan ni untuk guide them berapa kerap they should look into things, berapa kerap what kind of inspection yang patut dilakukan from time to time. Dan ini semua memberikan satu elemen penambahbaikan kepada the current practices atau maintenance practices yang berlaku untuk bangunan-bangunan kerajaan lah. Jadi kat sini boleh nampak bahawa dia dipecahkan mengikut maintenance frequency. Ada tak kerja-kerja yang secara daily boleh dibuat, mengenai walls ada. So kemudian dia pecah per week, month, every 3 months, every 6 months, once a year ataupun once every 2 years lah. So it will go back to this particular guideline gives a certain understanding ataupun reference point kepada any maintenance personnel bahawa things should be done in this manner. Okay, alright. So kalau kita nampak kat sini ada juga contoh untuk timber structure, finishes, okay, column, roof truss, floor. Ini merujuk kepada beberapa elemen lah. Maksudnya contohnya structure. Tadi kita tengok concrete structure, dia ada juga recommend untuk steel structure and so on so forth. So kita boleh nampak bahawa ada quite comprehensive di mana it address multiple risk. Okay, contohnya kalau awak tengok kat sini, you talk about termite attack, fungus attack, okay, and then ada pula bercerita pasal the capability ataupun suggestion untuk repaint the such structure lah ataupun affected structure every 2 years basis, tanpa dia perlu basically all of this become schedule maintenance lah. Okay, kalau you dah belajar, dia akan jadi schedule maintenance di mana awak perlu pre-plan all of this maintenance exercise mengikut kesesuaian sepatutnya. Okay,
So that's all. Okay, the lecture is quite short. Okay. First of all, I would like to also apologize because of the delay to share with you this particular video lecture slide, mainly because for this particular week I have been facing some technical issues with all my recording. So macam yang ini pun sebenarnya tadi saya dah record separuh jalan dah, tiba-tiba Word this Microsoft PowerPoint hang, jam, dan dia tak responding. Bila saya buka balik, all the recorded version dah pun hilang. Okay, so it will be short discussion for this particular week. If you have any questions you want to bertanya, please do not hesitate to contact me. And I believe you pun, kalau you say dengan Dr. Wan Samsul, you will juga contact dia if you find it easy to approach him. Okay, so that's a couple of things. I believe you juga telah diberikan briefing assignment awak oleh Dr. Wan Samsul. So please read it carefully. Please start and plan all of this work earlier. Dan saya akan upload the same material into kita punya Google Classroom, and hopefully saya akan set juga date of submission accordingly to each assignment punya detail lah. So I hope that everybody can follow the instruction, read it carefully, and then ultimately complete the task on time lah. Okay, without further ado, thank you very much. I would appreciate your time for this particular week in lecture. Assalamualaikum.